الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini adalah sebahagian kecil daripada manakib atau kehidupan almarhum Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan berkat mendengarkan kisah kehidupan Sidin, kita bisa mengambil ibrah pelajaran. Mudahan begemetan kawa menuruti Sidin. Karena kehidupan orang soleh itu sekitar berputar di Al-Quran dan hadis. Jadi perihal kehidupan orang soleh itu sekitar Quran dan hadis, kada keluar dari itu. Ketika kita mendengarkan, berarti kita itu tanpa sengaja mendengarkan kisah kandungan Quran dan hadis. Beliau dilahirkan dari pasangan orang tua yang soleh dan solehah. Mama Sidin keturunan Dato Kalampayan dan Abah Sidin pun keturunan daripada Kalampayan. Jadi dua-duanya kuitan Sidin. Bibitnya bibit nang bagus. Jaka ibarat tanaman tuh bibitnya unggul. Nah, jaka ibarat tanah tuh tanahnya subur benar. Jadi mana bibitnya bagus, keturunan orang soleh dirawat dan dijaga. Lalu dapat hasil yang bagus. Biar keturunan orang soleh mun kada dirawat, mun kada dijaga, muhca, camoh. Biar keturunan Jibril, biar keturunan orang nang wali, mun setayuh-tayuhnya anak kada dijaga, kada dirawat, ya kada kawa juga, kada jadi juga. Ini juriat bagus, keturunan bagus, mama wali, abah wali, Marina wali, Kainini wali, Pedatuan wali, Peguruan Sidin wali-wali, dijaga, dirawat. Urusan agama, disiplin dalam keluarga Sidin. Umur 3 tahun atau 4 tahun sudah dibiasakan ikut sholat. Jadi mulai kakanakan Sidin. Umur 3 tahun, 4 tahun, 4 sembahyang berjamaah lon kuitan. Artinya kuitan Sidin penyembahyang beimbai. Berjamaah. Ini ulun mengambil manakib ini dari manakib besar seini kitabnya. Nah, ulun ringkasakan. Jadi berjamaah sembahyang umur 3 tahun, 4 tahun. Lihat takannya kayak apakah anak loh. Ini pelajaran nun kita nih. Mulai umur seitu tuh bawai anak sembahyang. Biar aja kayak apakah sujudnya. Busumbalit kah. Kayak apa kan lihat takan aja dulu. Lihat takan. Jadi tahu, jadi si anak ini mendengar, melihat dan mendengar gerak-gerik kuitan sembahyang. Mendengar bacaan-bacaan sembahyang. Umur 5 tahun, dimasuk umur 5 tahun, radhiyallahu an, sudah belajar mengaji kepada guru Al-Quran. Belajar mengaji. Umur 6 tahun masuk ke madrasah di kampung Karaton Martapura. Umur 6 tahun. Umur 8 tahun hanya masuk ke Darussalam. Jadi umur 5 tahun sudah bergelut dengan Quran.
mengaji Quran. Nah, umur 6 tahun masuk sekolah ke madrasah. Ulun ketika membaca manakib ini dahulu 18 tahun yang lalu mencoba mempraktekkan bian. Jadi anak ini tahadus bin nikmah, anak ulun umur 5 tahun itu sudah mengaji tuh tuntungakan baca Quran, lain hafal lain mengaji hatam, lain hafal lain lah dihatam makan Quran. Umur 6 tahun lulus tika wajib berpisah lawan ulun. Jadi semuanya anak bila lulus tika ulun diusir ya, berpisah sekolah ke agama, kirim ke Darul Ma'rifah ke Matapura. Tuntung kirim pulang ke Madrasatul Amin tahun ini lulus. Nang nomor 2 kayak tujuan sekolah di Pertiwi. Umur 6 tahun lulus tika kirim ke Lawang. Lain Lawang Jendela, lain Lawang Malang, berpisah. Nang nomor 3 sekolah dipisah juga maksudnya ke agama. Maksud penderolone anak ke agama. Kita ini betuha kena merasa mun sudah tuha betapa nikmatnya bisi anak sekolah agama. Tapi sudah tuha kena. Hanya merasa ya Allah, apalagi bisi anak kau pulang mimpin majelis meninggal di kubur melihat anak bisi majelis, bisi mimpin orang maulid, betahlil. Mengetek aja lagi. Tinggal hokon kada berpisah lawan anak ke agama, mulai kekanakan hokon kada. Dipraktekkan belum praktekkan pian? Tekakan. Ini biasa nang mula was-was nih umahnya nang kada mau berpisah. Sedih berpisah lawan anak. Kadanya anak nang bang sedihnya anak tuh rami kena di pondok, umahnya nang ego indah sedih. Lalu akhirnya dilihatkan mun sudah gonol, mun sudah talambat kena kada lagi naguram. Mun sudah harat inya pada sorong, gonol inya pada sorong, kawalah lagi menagur. Kada kawal lagi sudah. Jadi kisah manakib orang soleh ini mun dituruti begemetan ya hapuk kalinya. Umur 8 tahun masuk ke Darussalam. Sekolah nang berberkah. Hadirin, kita jangan juga tertipu pondok lah. Pondok ini menyeraput. Sekali lagi nalah, pondok banyak. Tempat tahfiz mahafal Quran pun betuyuk. Garis bawahi bahati-hati. Sekali lagi nalah, bahati-hati. Pondok tuh itihi siapa pendirinya. Wali kah, wallah kah? Ahli sunnah wal jamaah kah? Wahabi kah? Itihi tempat-tempat tahfiz Quran tuh. Jangan sing timbay-timbay anak patah tulang nggak ditimbay ya. Kalau itihi tahfiznya nih. Majelisnya nih gin, duduk di majelis itihi inya tuh murid siapa? Sekolah di mana? Kekawalannya siapa-siapa? Mun Darussalam kada betaha mulai ampun awal wali gonol terus bilang orang soleh. Nah almarhum abah guru diuntungkan dengan zaman hidup di masa itu nang wali-wali top-top ma'ajar Darussalam. Nang top-top tuh guru Sya'rani Arif, muhaddisin, guru Syekh Abdul Qadir Hasan, guru nangarang senjata mukmin nih. Aduh. Guru Husin Qadri, guru Salim Ma'ruf, guru Husin Dahlan, bah nang berataan aulia, berataan wali, ikhlas di zaman itu sidin di zaman itu sekolah diajari oleh guru nang top-top. Umbah tuh pulang di luar jam sekolah mendatangi ke rumah guru pulang belajar. Sing habis tadi bang nuntut ilmu, sing luruk guru. Walau misal kada ke Mekah waktu masuk sekolah, tapi guru-guru nang di Mekah, soal di Mekah maajar dapat ilmu di Mekah.
Kayak kita juga kada nungkar mikrofon ke Inggris. Nungkar di Cempaka. Ya kalau tapi itu di Cempaka nungkar di Inggris. Sama ya kayak di Inggris juga. Walau kada ke Madinah, cuma gurunya pernah di Madinah, pernah di Mekah, pernah di Hadrul Maut, bulik kita kada ke sana mengaji lawan guru itu. Sama ya juga. Itu berkahnya. Nah, almarhum Abah Guru radhiyallahu an. Saya sampai jam berapa Ustadz nih? Sampai maghrib kah? Semua pak ilmu lekas dipaham Sidin dan dikuasai Sidin karena Sidin mempunyai EQ tingkat tinggi, cerdas, pintar. Dasar hendak ciri jadi ulama lah, diandak itu hendak kecerdasan, hendak cagaran ciri jadi ulama dan cagaran ciri hendak menjadikan orang lain jadi ulama, pasti dikirim Sidin Allah kecerdasan. Ini menciri hendak jadi tuan guru, pian desa ada aja diantaranya cerdas. Kadang mau jadi guru ngulbu, kadang mau. Apalagi cagaran mencetak orang jadi ulama, guru tuh ulama nang mencetak orang jadi ulama-ulama. Sidin tuh wali nang mencetak orang-orang banyak jadi wali. Sidin tuh orang nang rancak bermimpi nabi dan banyak menjadikan orang-orang lain banyak bermimpi nabi. Soal almarhum Abah Guru tuh diberi kecerdasan, kepintaran, terlebih-lebih ketika menghafal Quran. Ini ulun hendak membujuri bandarai, ada beredar orang baca manakib guru juga memadahkan bahwa Abah Guru tuh hafal Quran di umur 7 tahun. Bujuri karena itu salah lain. Guru umur 7 tahun masih hanyaran belajar Quran. Sidin menghafal sesudah itu sudah Darussalam 7 bulan ketika dipitnah orang lalu Sindarul Aman 7 bulan menuntungkan hafalan Quran Sidin. Salah kalau guru hafal di umur 7 tahun gitu nah. Supaya jangan tersalah salah itu salah. Menghafal Quran lakas lebih-lebih ketika melantunkan ayat Quran. Mendengar Sidin tuh mendengar orang mengaji Quran berikit irama tuh apa jurang kebiasaan tuh berdidak ya Pak apa ya kododak ortodidak ortodidak langsung ada orang mengaji irama ini tak ditambah belajar lagi Sidin belajar mengaji nih lalu lakasnya ditambah pulang suara bungas meredul nyambung ditambah bacaan pasih. Suara bagus, bacaan pasih, lalu ada kisah tadi Bang Abah tuh mun pinang bahari-bahari itulah kaset-kaset sini bahari nang kada pakai mic nang harat-harat tuh hapok manar baca surah kahfi, baca yasin. Suara asli. Mun ini kita dibantu alat nang bagus nih. Apa-apa ngarannya tuh equalizer, geser, apa-apakah? Mun bahari dari mikrofon cucuk ke mesin, tak. Tuh Bang asli. Ternyata suara bahari harat pada masa tua Sidin. Suara itu nang kerisa masuk Islam tuh. Asal mula jatuh cinta diunjuki orang kaset guru asli nang asal. Angkat mic bahari. Tahu kerisa. Lagu-lagu macam-macamnya lagunya ya kalau tertarik gara-gara mendengar suara. Jadi termasuk anugerah Allah suara bagus tuh ternyata rempah-rempah dakwah. Suara bagus. Jadi perlu guru-guruan tuh kayak guru Junai. Mbah baca maulid mun kada bagus suara. Habiri, bukan orang badataan ya kalau. Jadi termasuk alat dakwah, rempah-rempah dakwah, pasih bacaan, suara bagus, lalu umat ketujuh mendengar loh beparak. Termasuk dakwah tuh bungas, itu termasuk tuh diberi Tuhan gitu tuh nah. Bagus suara, rempah-rempah alat dakwah. Anugerah Sidin tuh. Dulu ketika Sidin bahaji,
Haji lalu ambil mikat kerja dan nah kau debiah yo kadingat ulun nah masuk di motor taksi betaksi supir taksi ini rupanya hobi lawan fansnya Umi Kulsum pencinta Umi Kulsum si supir taksi nih menyetel kaset Bahari itu bepita pita masuk kakananya di ya situ guru di sebelah sini supir sini menyetel Umi Kulsum lalu tengah perjalanan kaset tuh rusak tepuntal setap lagu tuh kalau sekalinya abah guru menyambung lang hanya abah guru hobi juga qasidah hobi sukara kehimungan supir nih bagus pada kaset Umi Kulsum digratisakan ongkos mikat. Tugin diputar-putarnya aja guru menuntungakan lagu anu deh. Lagu siapa teh? Umi Kulsum demi mendengar suara guru. Musim tuh panas mana waktu Bahaji tuh. Ke hotel sih Din, hotel Banyu Karing. Jadi bila hendak mandi nungkar lawan orang di bawahan tuh nang Bahari itu jual banyu kayak pakai black kongguan tuh nah muka sebuting belakang sebuting lalu beparing apa pikulan nah di muka itu black kongguan hanya belakangnya diandak sini paring gitu nah, bila manukar gitu jadi ketika ini masuk banyu habis sini mengasidah di kamar lewat nang pikulan nih di muka kamar sini anak maantari pelanggan mendengar guru mengasidah besetop di muka kamar guru empat nagarakan tuntung dihadiahkan banyu nang ini tadi tuh hendak wadah orang ada jadi diunjuk wadah guru mendengar suara abah guru tuh nang mauk bian bebinian nang jatuh cinta lawan sidin tuh gara-gara suara tuh juga mendengar suara abah guru lengkap nah belajar Quran sidin ya kalau bagus suara pasih bah lalu nyambung disuruh baca maulid sia hapuk Maulid Napaji sorong hapsinya kah, ajabnya kah, syarafal anam bermula dari bagus suara. Jadi mun hendak membentuk maulid dan kada tersinggung buahnya nalah. Bagus suara dulu. Suara bagus. Siapa kena membaking guru bagus hanya tampilakan. Tampilakan kita dakwah nih, dengar kita. Mun kada bagus, ya sekurang arti bagus nih bacaan pasih. Mun lagu tuh barangnya lagu tingkalong sangkut kah barangnya bacaan dulu barang. Ya Allah hanya tampil, tanyaman lah misalnya tuh. Sampai ulama-ulama tuh nah berabut membawai guru untuk mengajinya. Si ulama nih berceramahnya gitu. Kalau si Sidin mengajinya. Maka ulama wali-wali nih. Sampai kayak itu lawan guru tuh. Kemudian ulung kayak ini baca manakibnya, lah seadanya kayak ini pang. Tapi bagi pencinta insya Allah senang aja pang. Bagi pencinta, jangan ada pencinta guring ngamnya. Sampai mana tadi? Sejak kecil beliau telah terlatih hidup sederhana. Terbiasa bersabar dalam segala hal. Lingkungan keluarganya, keluarga orang beragama banglah, keluarga orang berpendidikan agama, lingkungan keluarga nih, lingkungan orang beribadah, orang berilmu agama. Qanaah, tahu qanaah? Dilatih sabar, dilatih merasa cukup apa nang ada, mulai kuitan melatih tuh. Terlatih rasa cukup apa nang ada nih, rasa cukup, tahammul, kada putus asa dan berusaha jadi orang pemurah di saat susah. Dilatih jadi orang kada engken di saat susah. Pemberian di saat susah. Ada kita pemurah tuh mahadang ada, mahadang banyak kayak itu kalau membari-bari itu nah, mahadang rasa banyak, rasa lebihan hanya bebari-bari.
ada almarhum guru dididik oleh Kuitan di saat kadeda bebari-bari seadanya ada. Saapa ada? Mbah menjulungi minyak kawadah peguruan malajari mengaji minyak gas sebotol panili halus tuh. Karena susah, seitu pang dibarikan cuma ada membari, dipatuhi, membari, membagi, kada dipatuhi menambah, kada dipatuhi mengurangi. Nang ada dikurangi. Mun waktu susah kayak itu nyaman nam kira mun sugih. Nyaman nam. Tersalur tuh karena terbiasa waktu kada tapi ada itu nang disuruh. Mungkin seprit kada ada hari ini setruk barang. Nah, asa ada ya kalau nang disuruh ada. Nah, saat seapanya ada cuma ada mengeluarkan. Jangan terbiasa menanai mahadang. Menuyuk. Tuyuk. Dididik kayak itu. Karena alma maternya wali. Katujuh bagi pemurah. Itu Pak. 7 alma mater wali itu kayak itu tuh. Nah. Sifat nang kayak ini nang bagus-bagus tadi. Kada engken. Kona'ah. Sederhana. Itu tidak terlepas dari hal Nini Sidin. Dan Kuitan. Jadi Nini Sidin. Ya kah? Nini Sidin. Yaitu Ummina Salbiyah. Besepupu lawan guru Zainal Ilmi. Jadi Nini Sidin nih. Bila takurubut lawan cucu. Kuitan Sidin kah itu juga. Nang dipander nih memanderakan kisah Nabi dan Rasul dan orang-orang soleh. Anu nakain Nabi Ibrahim tuh kayak ini. Nakai anu cuai Nabi Ismail kayak ini. Paham maksud panderulun nih? Kuitan Sidin, Nini Sidin memang kada bisi harta, kada bisi kekayaan, tapi bisi ilmu makrifat, bisi ahlak. Itu nang dibariakan. Inya bisi itu bang. Kuitannya ini beilmu agama. Mau bujur ya kada bisi harta, bujur ya kada bisi pangkat, cuma bisi ilmu apa nang dibisi itu nang dibariakan. Karena bisi ilmu makrifat, bisi tauhid, bisi ahlak, itu enang dibariakan. Maka itu tujuan nang ianya. Kada mungkin orang bisa bertakwa lawan Tuhan, mun kada bisi makrifat, mun kada bisi tauhid, mun kada kenali Tuhan. Nah Kuitan sini bisa. Itu nang apa tiang manai kawa menghadapi kisah hidup nang macam-macam. Diunjuki makrifat. Unjuki bala sabar. Unjuk nikmat Sidin. Jadi kawa menjawab kisah hidup kayak tepuntalnya problem hidup. Sidin bisi ilmu. Ilmu nang kawa menjawab. Ya kada? Ilmu nang kawa menjawab soal hidup nih ilmu agama sekalinya. Oleh karena itu stop. Tejua nang behimat anak 5 kalimanya ke umum jangan. Seikung barang ke agama. Menyukawa ke 6-nya bang. 5 tadilah 6 aja lebihan pulang ya kalau. Mun orang berilmu agama tahalang tebujur ekonominya ini tetap kawa kujihing. Ini tetap kawa senyum. Ini ilmu agama nang membantu ini kena susah kada tersalah kawa senyum. Makin nyaman. Dapat berapa ilmu nang menjawab. Tinggali itu aja dah anak. Mun kada kawa mendidik sekolah kan agama. Tinggali itu aja dah. Mun tinggali duit habis. Habis pelajaran lawan kita berataan. Oh kayak ini gak soalnya orang ke agama. Dah lah kita berataan terbuka hati. Anak nak jadi orang alim. Stop dah nak jadi wali kota. Stop dah nak jadi gubernur. Kudu segini dulu stop dah. Bakal lahian ya nak. Nah mana sampai mana tadi? Ya berkisah-kisah tadi. Kisah ahlak, kisah tauhid, disampaikan lawan anak. Apa aja Nabi? Pemberian terbaik seorang orang tua kepada anak, beriakan ilmu. Nih bulan puasa nih, berapa hari lagi? Bulan puasa aja, Sabtu kan?
orang soleh hadirin menjelang Ramadan ini orang-orang soleh lah, orang-orang nang bisi pangkat disuruh bila menjelang Ramadan tuh nah anak dikiawi, boy, bu, cil, orang-orang soleh, kuitan nang soleh nih, nang baik-baik, bila parak lagi bulan puasa, anak, bini, keluarga dikumpulkan oleh nang abah. Takuni anak, nak bulan puasa tahun ini apa niat ikam hendak apa anak tetamu bulan puasa nih. Menjana anak ulun kena bahaya hendak membaca sehari 2 juz. Misal gitu kalau takuni anak nang sikongnya. Ulah di memori anak menjelang bulan puasa, di memori bini, di memori kita, apa nang kita gawi kena bulan puasa tahun ini. Jangan sama lawan tahun semalam. Bedakan. Apa tahun ini kira-kira nak digawi napa? Hati-hatilah bulan puasa itu. Ramadan itu satu sisi datang dalam kehidupan kita membawa rahmat, tapi satu sisi membawa laknat kutukan. Kayak apa guru? Bawa rahmat tapi bawa kutukan. Ketika Nabi khutbah di penghujung bulan Ramadan, Nabi khutbah. Datang malaikat haratan khutbah. Malaikat bersuara, ya Rasulullah, aminakan doa ulun. Kenapa aja Nabi? Wailul, celaka. Orang nang betamuan bulan puasa Ramadan. Keluar pada Ramadan, kada dapat keampunan, celaka. Ujian malaikat, ujian Nabi, amin. Malaikat mendoakan, Nabi mengaminkan. Ada hanya orang nang tetamu bulan Ramadan, tapi keluar Ramadan dicap orang celaka, orang kena kutuk. Siapa itu? Orang nang acuh lawan Ramadan. Kada peduli lawan Ramadan. Sampai mengotori lawan Ramadan. Bahasa Banjar, kada tahu dibasa. Tetamu bulan puasa, kada berubah-ubah. Di luar bulan puasa kada sembahyang, tetamu bulan puasa tetap kada sembahyang. Celaka, muha kayu. Malaikat tuh. Nabi bujuk celaka. Kalau di bulan Ramadan ini lah kada maubah, maginnya keluar Ramadan. Mun di Ramadan ya kada baca Quran, jangan harap kena di luar Ramadan tak baca Quran. Mun di Ramadan aja kada puasa, awak kaya hok. Maginnya di luar Ramadan kada kawa puasa sunat. Mun di bulan puasa aja engken diharagu. Maginnya di luar bulan puasa hendak pamurah kada kawa. Di bulan puasa kada sembahyang. Maginnya kena kenapa? Katul lawan Ramadan. Ramadan ini berhati-hati. Bekoyok duduk di warung. Puyang kada baka pahala, batis ada. Ayo kok batis ada nih. Bekukus pulang. Bekukus bulan puasa. Menjawab pulang ditakoni orang. Kada puasa aja kalau nang memasukkan ke surga. Bujur kada salah, tapi ente itu melanggar aturan siapa? Aturan Allah lain aturan wali kota lain. Aturan Allah nang maolah ente. Bermasalah kena. Dahulu ada ibu-ibu orang Majusi. Tuhannya api. Tuhannya api, menyembah api. Karena menyembah Allah nih. Hidup mayoritas kelompok inya. Jaka digang nih bubuhan inya menyembah api. Ada nang orang muslim. Tetamu bulan puasa. Jadi anaknya ini makan di rumah. Haratan makan di rumah bakal luar makan di rumah. Tapi bakal luar pada rumah terbawa makanan nih.
Tak kumpul anak orang Islam. Melihat nang umaba makan-makan di hadapan anak orang Islam di bulan puasa. Dipupuh nang umak. Nah anak nih, jaka bahasa ini nyambat orang toleransi pang. Itu kalau bahasa ini nyambat anu pang tuna orang Islam tuna puasa. Anu pang sedikit. Jaka di rumah aja, jangan di luar, dipupuh, dipukulnya nang anak. Beberapa bulan kemudian mati nang bebinian nih, nang umane. Umbah mati. Ulama di zaman itu melihat si umahnya ini belinjang-linjang di surga. Belinjang atau belinjang biar lah, itu bahasa Perancis, bahasa Indonesianya apa nih? Berjalan-jalan surga sini dimasukinya, sekahendaknya. Ditakoni ulama, maka ikam majusi. Lain betuhan Allah, lain benabi Muhammad menyembah api. Benar jinya. Tapi aku diharagai Allah punya satu amal waktu hidup. Apa amalnya? Toleransi. Maharagai orang puasa kada mau makan borokok di tengah puasa. Barakat maharagai orang puasa hendak meninggal dunia, aku ringan lidah mengucap syahadat. Mafhumnya, hati-hati orang Islam, nang orang majusi kafir reja bisa babahara selamat dia. Mun orang Islam kada kaya ini, hati-hati ente. Di Isyadul Ibad dikisahkan juga ada laki-laki ahli maksiat pemuda nih. Nyabu ya juga, lem ya juga, lempok ulang. Ya kalau nakal ya juga, tapi bila masuk bulan Ramadan besetop nakalnya, pahadangan Ramadan. Mbah Ramadan jadi sawah pulang batu. Tapi kayak itunya dihormatinya bulan puasa. Ampihnya nang kesana kemari nakal duduk di rumahnya barangnya apa harganya cuma mahaur orang kada nakal kada sama matinya beiman juga maharagai. Hati-hati loh Ramadan nih. Ayo mulai cita-cita hayal unda hendak menghatamkan Quran. Bila kada hatam, ada. Harus unda sambil baca dalail. Unda dahulu bila malam bangun besahur langsung besahur. Kada pernah sembahyang tahajud. Unda ubah dah sebelum bemasak-masak. Unda sembahyang tahajud. Barangai saparapat rakaat kah. Pulang kita unda sebelum ajan 5 menit lagi ajan unda kelanggar unda ke masjid sebelum dikiau Tuhan absen unda berdulu absen. Kayak itu tuh maulah tuh. Nah itu cita-cita nang berelegan. Kayak itu unda kada patuh berduha tahun ini unda nak berduha. Ulah cita siapa tahu bulan puasa tahun ini bulan puasa pahabisan dalam umur kita. Kita kada tahu andak di kepala kita. Mungkin Ramadan tahun ini Ramadan terakhir dalam hidupku. Akan kupersembahkan lawan Tuhan nang terbaik. Ini pahabisan bang. Tarawih nang terbaik. Duha terbaik. Puasa terbaik. Kupersembahkan. Kalau pina tahun dudi kada bertamuan lagi. Laksanakan. Kayak apa? Sampai sini kah? Dikit lagi lah. Nyemek di tangan ulun, biar kada kawa mengares juga, nyuruh ampi kada kawa juga. Beliau seorang yang memiliki himmah yang kuat dalam menuntut ilmu. Ya kan semangat menuntut ilmu, tuntung Darussalam dan di rumah guru-guruan nyambung lagi ke wadah nang lain sampai ke Bangil, sampai ke Mekah. Nah, nang ubah hebat bana guru ini kelihatan spiritual agamisnya umbah bulik di Bangil. Itu nang luar biasa bana. Pernah 2 bulan 20 hari kah? 20 hari 2 malam atau 3 bulan. Nang kada terpisah di kamar khalwat lawan guru Bangil. Terpisahnya bila kawisi atau guring. Jadi 24 jam membaca kitab, kadang sehari hatam,
Kadang 2 atau 3 hari hatam membaca kitab nih. Kitab nang guru bangil, nang bergelar mufassirin, nang di Mekah berapa tahun, nang digelar mutiara dari Jawa nih, mutiara dari Banjar, menghabiskan kitab hitungan bulan, 2-3 bulan, nang dituntut ilmu puluhan tahun di Mekah. Karena mun 24 jam kada belapas lawan kitab. Baca kitab, kecuali kena hendak guring, talapas kitab, hendak sembahyang 5 waktu berjamaah atau kawisi. Kita aja walaupun hanya 2-3 bulan tapi bisi kualitas kayak 30 tahun. Nah. At-tabaharu bil ulum, lautan ilmunya sampai bisi guru 200 lebih. Itu biasa. Syekh Yasin Al-Fadani bisi guru sampai 500 orang lebih. Guruan guru nih, Syekh Yasin Al-Fadani biasa kayak itu tuh. Ambil guru tabarruk, guru dan semuanyaan wali. No, hapuk mana udah kumpul nih. Alim gonol. Makanya lapah membahas gawian sidin lapah. Bisi dalil apa aja, berduduk kayak ini ada dalilnya. Cara senyum ada dalilnya. Cara menerima tamu ada. Oh, Abah Guru. Lengkap apa aja. Maulitan ada dalil. Aduh, terbang gonol, terbang halus, benasit, nasit berdiri, nasit berduduk. Apa aja bisa dalil berataan. Gurunya sampai 200. Dan sidin sukses menjalani makam sobar di saat susah dan di saat berada di puncak popularitas. Nah, waktu sabar sukses, tanda tangan Nabi Haidir, nilainya sukses, duduk di makam sabar, naik pulang di makam syukur. Sukses pulang di syukur, naik pulang di makam ridho. Makam mahabbah, semuanyaan berapa makam dilalui sidin nilainya. Jika orang kuliah ngaranya komelut. Taulah ini komelut, lain walut, lain tinggi benar nilainya. Sukses, sukses, sukses. Nang lebih hebat tuh sukses rendah hati di saat berada di puncak popularitas. Coba biar. Murid jutaan. Sukses tuh. Harta miliaran. Serumah. Itu sukses. Aku hendak mencoba. Rakawa ini nyalain wali lah. Suk harta, murid, pejabat, presiden, jenderal, menteri, doktor, insting, semuanya anak sukses tapi tetap sabar, rendah diri, rendah hati. Itu bah mun ulun datang presiden, murid banyak, wah ulun koyo tuh bang, mengancak sakit kepala kita anak sini ada kalau koyo kalau ngarannya tuh. Itu peguruan nuntut ilmu lawan sidin itu puncak tuh. Tapi tetap aja tawadu itu ngalih pada tawadu di saat dasar di bawah. Tawadu di atas tuh ngalih pian, tawadu di atas tuh sudah top, sudah viral. Kawal lagi di kios sarwan orang bertigaan ya. Ucapan lagi bang bertigaan ya. Itu sukses. Jadi kisah hidup orang soleh ini sekarang gambaran mengamalkan isi kandungan Quran. Nah mudah-mudahan mungkin jujur menuruti sidin emang kada kawa ngalih gawian johirnya aja karena aku dituruti bian belum lagi isi hati sidin dibelah dalamnya kada ada lain Allah Rasul itu pang isi hati musyahadah muraqabah taraki tanah itu aja kulilik barasi hati sidin ditambahi itu pulang isinya tuh musyahadah, muraqabah, ya kak Allah, Rasul itu jati. Ada kawa kita. Nuruti kayak tadi nah, nang ibadah johirnya aja sehari membaca la ilaha illallah 24.000 awalah. Alih kalau nurut itu
Angkat tangan kita, katakan dah. Nang berasit aja kita berapa kali, ma'ali sila dah. Bila tuntung. Mulai dari Allahu, hu'ah. Bila tuntung aja lah. Ya kalau 20. Sallallahu ala Muhammad, 50 ribu. Dalail siang sekali hatam. Hatam lain hijib. Malam sekali pulang. Bila dapat harta, bagi-bagi sing habis. Kawal lah. Karena kau dituruti, dicaci, dimaki, disambati, didoakan nang bagi klon mencari. Kawalah, ada kawa. Kawalah kita. Gue belum cakap tarusakan bacaannya di antara halak sidin dicaci, dimaki, disambati, dijolimi, sampai disantet. Lawan nang mencelakai, menjolidin, batisin, mencacidin, tengah malam berdoa, ya Allah ampuni dosanya, masukkan surga bighairi hisab. Kayak itu perhatian sidin. Kawalah. Kawan nuruti, makanya ngalih menyasahi pangkat wali kayak sidin ngalih benar. Kenapa jadi sidin kayak itu ya? Ulun bukan lah. Kenapa? Satu, karena mengumpati Habibuna Muhammad. Nabi dicaci, dimaki, diusir pada Makkah, disambati, dipanah, ditawak, ditawak tarutan unta, macam-macam. Nabi kada terpancing. Hati sidin kada terkotori, tetap mendoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi ketika sidin disakiti orang, disambati orang, dicaci orang, dipitnah orang, dijolimi orang, sidin pakai gaya Nabi kayak ini. Untuk apa? Untuk melihat Nabi di awak sidin. Maksudnya untuk melihat akhlak Nabi. Jadi ketika sidin sabar, sidin rasa lelihatan kaitu Nabi bahari. Nah, mutabaah batin ngarannya nih. Oh, jadi waktu dicaci, dimaki, disambati, sidin indah terpisah lawan Nabi. Rugi disambati orang, dilawani lah. Rugi. Jadi di HP liatakan orang bercakut. Pro ini, kontra ini, jangan umpat mengucau sampah. Liatakan inya jalan berbau. Seorang jangan umpat, apalagi seorang dicaci, seorang juga dimaki sampai jangan belawan. Guru indah bisi pandangan terpisah lawan Nabi. Itu termasuk tuh pandangan tuh dicaci, dimaki, merasa lejat sidin nonton gitu nah, dicaci, dimaki, disambati, didoakan, sidin merasa nikmat karena rasa nonton Nabi ada melihat film Nabi. Oh, kayak itu. Satu. Nang kedua. Kenapa sidin kayak itu? Mudahan kau nurut nalah. Ini garis bawahin nalah. Hadirin. Nah, ini penutup nah. Ini pemungkas. Kita disambati orang, kita dicaci orang, kita dipitnah orang, kita dijolimi orang. Kita merasa kayak inilah, ini bagus banget dah perasa kita, ujar kita lah. Jangan dilawani, serahkan lawan Allah aja nang membalasakannya. Itu kelas orang awam disangka bagus banget dah. Tetap kalau minta hendak membalas, diserahkan lawan Tuhan. Kan kada pelong lagi nih. Minta hendak balas lagi. Cuma seorang kada membalas. Kita merasa orang awam itu bagus pada ahlak. Di dunia sufi itu tercela. Nang bujurnya ya kayak abah guru tadi tuh. Menyambati, mencaci, memaki, mempitnah, menjolimi macam-macam. Didoakan nang bagus. Mudahan inya diampuni. Kenapa jadi kayak itu? Sebab kada kayak itu orang menjolim, menyakiti, mempitnah. Kada kita maafkan. Masuk neraka inya. Mun masuk neraka siapa nang sedih? Nada nang sedih. Karena Nabi itu bisi hati kada ridho bila ada umatnya seikong aja nang masuk neraka kada ridho sidin. La ardo wa wahidun min ummati dakhalan nar. Unda aja Nabi kada ridho bila ada umat unda seikong aja nang masuk neraka. Nabi sakit, abah guru indah menyakiti hati. Bila orang menjolim ada dimaafkan karena neraka. Nabi kadang abah guru itu jadiin kayak itu ahlak. Nah, mudahan kita kau mengamalkan. Mudahan kau mengamalkan.
Kita menganggap jangan dilawani. Udah serahkan on Tuhan. Di kita pada itu bujur dah. Itu bujur mana sudah. Sekalinya salah juga. Nang bujur mudahannya diampuni Tuhan. Dahannya masuk surga. Ia kada mau ubah juga kita menyangit-nyangit. Kita menyuruh Tuhan membalas. Ini kada mau ubah juga. Baik ampun. Supaya Nabi itu kada sakit, kada sedih. Mulai di dunia Abah Guru kada mau nyakiti hati Nabi. Sampai di akhirat kada mau terpisah lawan Nabi. Jadi apa aja kelakuan Nabi dicoba sidin bagemetan diitibai, diumpati begemet. Iya sukses nang kayak ini nek. Seduniaan angkat tangan melihat kayak ini. Nah kemudian setengah jam sudah sampai situ aja dulu kena pulang kesempatan. Dan ada barakahnya kita. Berkat almarhum Abah Guru barangan sebuting dua ahlak sidin kawan mau empati kalau seberatan. Dahan walaupun kada kawan nuruti cinta barang. I love you barang. Me darling barang. Anak ohibbak barang. Sekolongkong lah Pak. Terima kasih lah sekolongkong lah. Lain cinta. Dahan ada barakahnya. Dahan berkat Rasulullah, berkat Abah Guru, berkat Bamaulidan, dosa dan kesalahan kita diampuni Allah, dosa umat abah kita diampuni Allah, dan kita selamat dunia akhirat, dapat rahmat nang luas, segala hajat kabul, mati membawa iman sempurna. Mudah-mudahan acara ini diterima Allah, sampaikan Allah pahalanya kepada almarhum Abah Guru dan kepada almarhum Umina Sohibul Bait Hajah Asiyah binti Haji Muhammad, diluaskan Allah alam kuburnya, aradhah min riyadil jannah, diangkat Allah derajat sidin, diampun dosa kesalahan sidin, dicurahkan rahmat terus menerus dalam kuburnya. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.